Къе, 10 лагьай ноябрдиз, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин администрациядин образованидин управленидин ва капитальный эцигунрин отделдин начальникар тир Гьуьсейн Шихбабаев ва Роберт Мейланов галаз райондин гуьнепатан Испикрин ва Зугьрабрин хуьрера хьана. Испикрин хуьре райондин кьил хуьре асфальтзавай куьчеда, хуьруьн цӀийиз эцигнавай ФАП-да ва школадин пищеблокда хьана. Асфальтзавай куьчеда Нариман Шамсудинович и гьерекатар тамамарзавай карханадин пешекаррихъ галаз таниш хьана. КӀвалахар физвай гьалар ахтармишна. Прогресс карханадин пешекарри хабар гайивал, Испикрин хуьре 1500 метр яргъивал аваз Мира ва Школьная тӀварар алай куьчейра къир цазва. Идахъ галаз сад хьиз, и хуьруьнви Москвадин карчи Ризаев Багъиша вичин патай хуьруьн са куьчеда 2000 квадратный метрда асфальт цунин харжияр вичин хивез къачунва. Къе къир цазвай куьче хуьруьн кьилин куьче я. И куьчедай хуьруьн школадиз, администрациядиз, ФАП-диз, аялрин къугъунрин майдандал ва хуьруьн мискӀиндиз физ жезва. Къенин юкъуз рекьерин эцигунрин гьерекатар кьиле тухуз 25 кас устӀарар ва 15 единица техника гъилик авунва. Вири къулайвилерихъ галаз хуьруьн кьилин куьчеда йифен экуьрин столбаярни эцигун планрик ква. Рехъ туькӀуьрзавай куьчеда муниципальный райондин кьил хуьруьн агьалийрихъ галазни гуьруьшмиш хьана. Дербентдай хтанвай и хуьруьнви Бремов Феликса хуьре гьялна кӀанзамай са жерге месэлайрикай лагьана. Абурун жергеда жегьилрин ва рекьерин месэла кьетӀен фикир гуниз лайихлу тирди къейдна ада. Спортзал, спорта, всё было. Различные программы есть. Давай сделаем, да, са спортзал. Я скажу, муьжуьд са спортзал вали Къарасудал хьуй, да. Чаз хуьре-хуьре герек авач. Я сегодня там глава не дал шанс. Решим эти вопросы. Всё. Будем вместе решать. Это историю надо забывать. Вместе должны работать и жить для людей. Каждый Къе чи ЦӀийи Испикрин хуьре жезвай вакъиа я, еке хуьруьз хийир авай, зегьметдал рикӀ алай инсанар, гьабуруз къе заз чухсагъул лугьуз кӀанзава и рабочийриз, Исмаил стхадиз кьиле аваз, райондин кьилиз, хуьруьн кьилиз, и чи хуьр рикӀел атана, хуьр и аваданламишуниз килигна. Чухсагъул, къе зи хуьруьз гьа и рекье гъидайбур сусар хьуй, фидайбур рушар хьуй, мехъерар хьуй, шадвилин рекьериз ишлемишдай рехъ хьуй, виридаз, хуьруьн жемятдиз, райондиз мубаракрай, сагъвал хьуй вири стхайрихъ, вахарихъ, ихьтин чаз подарок ганва. Къе чун гзаф шад я чи хуьре ихьтин кӀвалахар арадал тунал. Вучиз лагьайтӀа чахъ гилалди ихьтин кӀвалахар хьайиди туш, гила чаз медпункт эцигнава цӀийиз, хуьре детский площадкаяр эцигнава. ГьакӀни исятда и хуьре авай тухузвай, физвай мярекатар акурла чи хуьр, чун гзаф шад я, чан стхаяр, и кӀвалахал. Мадни агалкьунар хьурай. Чаз и кӀвалахна атана кӀвалахзавай рабочийриз, гьабуру кьиле, вилик кьиле квай инсанриз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава заз. Чаз атана ихьтин кӀвалахар ийизвай, ихьтин гьуьрметар ийизвай. Ибур кьиле авай инсанризни лап чухсагъул, чун къе ихьтин дуьз рекьер килигай вахтунда къене шегьердиз ухшар хьана чи хуьр. Чун шад я гзаф. Гуьгъуьнлай райондин кьил хуьруьн школадин аялриз хуьрекар гузвай пищеблокда хьана. ТӀуьнар гун тешкилнавай гьал, ери ва продуктар хуьзвай гьалариз фикир гана. Суп, припущенный рис с вермишелью, с мясом тоже. И ещё и супакар, салатни. И сокар, я? Йогурт ама? Йогурт ама, гила чи, Свежий ичер, как капот гьамиз гузвай. Ахпа зурар. И халкьдин тӀвар рази яни квез? Квез бес жезвани? Иман куь цӀийи къачуна. Куь продуктар, балугъ къачур вахтунда, например, атӀа продуктар башка всегда кхьенва. Иман куь къачунвайди? КӀвалахзавач? КӀвалахзава, но резина кӀвалах хьана, ремонт хьана кӀвалах. Чна котельный, атӀа котельныйдик кутуна ийизвач, тахьайтӀа кьилди котельныйдин гьаз. Чна котельный авуна. Гьа са котельныйдилай. А котельный чна расширять хьана кӀанда. Расширять. Как бы реставрация. Да, да. Адан пич цӀийиди мух чунвач, 500 квадратных метров. Даже больше холодильник. Школадин гьаятда муниципальный райондин кьили дирекциядин вилик школа алай мулк къайдадиз гъун ва безетмишунин месэла эцигна. Ну, тамашачияр, исятда чун саки хуьруьн физвай гьаларихъ галаз таниш хьана ва и умумиламишна заз хуьруьн кавха Руслан Гьажимегьамедовичакай хабар кьазва, хуьре гьихьтин проблемаяр мад ава, исятда социальный жигьетдай, яшайишдин жигьетдай гзаф дегишвилер физва. Гьихьтин дегишвилер хъувун куь планрикай? Эхь, чаз хьайи тир са детский площадка авурди ман. Чухсагъул, чан сагъ хьурай Нариман Шамсудиновича, ада чаз гьахьтин гана, амма эцигна детский площадка. Детский площадка хьайи вахтунда гьа куьче чаз акатна тукӀунва асфальт тикна, улица Мира. Улица Мира и Школьная улица. Ина экъечӀна зазва асфальтни, ина ни фикирдай испика асфальт жеда лагьана. Чухсагъул чиз, чандин сагъ хьурай Нариман Шамсудиновичаз, чи райондин кьилиз, гьакӀни гьа администрациядин, райондин администрациядин работникриз виридаз. Сагърай, чандин сагъ хьурай. Эхь, са гьа асфальтни амай кӀвалахар, детский площадка туш, чаз гьакӀни ФАП-дин помещениени эцигнава, эхь, исятда алай вахтунда ФАП виридалай герек авай шей, конечно. Гьадахъ галаз сад хьиз экверни жезва, вири кьуд хуьрени экверни жеда чи администрациядик квай, атанва исятда подрядчикар, гьабуру гьа экверни жезвайди я, освещение патахъай. Ахпа мад гила вуч лугьуз кӀанзава заз, идалай кьулухъди гила чна предусмотретьнава клубдин чил, спортзал чил, ва гьакӀни ама детский, детсаддин, гьабур вири чаз авазва, чна документар чи исятда гьазуриз башламишнавайди я, гьазурда. Ну и гьикӀ лугьуда квез, са кӀус кьван ял хъувуна кӀанзава гьа кӀвалахрихъ вири патарихъай. И мадни заз икӀ, пользуясь случаем, гила лугьузвай къайдада, урус лагьайвал, лугьуз кӀанзава чи халкьдиз. Амма ихьтин машинар кӀевиз гьалзава абуру. Исятда асфальтни хьайи вахтунда хуьрера кьван вердишни затӀ атанва, аялар хьуй, мал-къара хьуй, рекьерал экъечӀзавайди я, хьайи вахтунда гьелелиг туькӀуьрна куьтягьдалди, туькӀуьрна куьтягьайла, конечно, ана ихьтин неровностар гьабурни цик хъийидайди я. Гьакьван чӀавалди машинар явашдиз гьалай. Амма вопросарни вири, михьивилин вопросарни чна ийизва. Недавно субботникни авуна, атӀа рекьин къерехра кӀватӀнавайди я, гила адан мусорар тухузвай чи абур атай, машинар атайди я, яна абур хутахда. Чухсагъул, Руслан стха, чаз акуна райондин кьил школада, вуч муаллим яз гьамиша и месэла сад лагьай повесткадин, юкьван повесткада алайди я. Школани куь куьгьне школа я, гзаф кӀвалахар туькӀуьр хъувун кӀанзава исятда. Гьана гьихьтин месэлаяр гьялна кӀанзава, ни лугьуда? Ина лагьай дегишвилер эхиримжи сад-кьве йисуз квез аквазва. Идахъ галаз сад хьиз, гьукуматдин программа развития образованияда в целях соблюдения требований воздушно-теплового режима, водоснабжения и канализации, гьа и программа проектда и чи второй корпус Испикский школадик квазва капитальный ремонтдик. Капитальный ремонт лагьанмаз башламишна пол, потолок, къав, дакӀар, ракӀар, вири ам ийизва современный, вири ишлемишунрихъ кьадай, требованийрихъ кьадай пищеблок жеда. 27 аялди тӀуьн гузвайди ина, гьа абурдини 14 лагьай ноябрдиз аукцион жезва. Чна площадка торгирал акъуднавайди я. ГьакӀ хьайила и амни цӀийи йисалди гъиле кьур кӀвалах куьтягьдайди, подрядчик определяться хьанмаз. Имни и хуьруьз ихьтин са ам я. За иниз килигна эвер гузва коллективдизни, гзаф тӀалабунни, исятда требованиярни, чӀехиди лагьайвал, экъечӀна, гъилер къакъажна, субботникар ийизва, кӀвалахни авунвайди я, аквазва генани галай, школадихъ галай участокра порядок хьана кӀанда, благоустройство, озеленение, план-схемаяр абуруз предоставить авунвайди я, атана, ай ноябрдин варцикай менфят къачуна, акӀурдай къелемар, гьабур гьа кӀвалахни куьне авуна кӀанда, муаллим. ТӀинар гузвай гьал гьикӀ я, чими тӀинар? Ингье къени чаз акуна, идалай алава я чун, гьакӀани къвезва, килигзава, и сентябрдилай виридаз малум тирвал 61 манат хьайидалай кьулухъ, мад квезни инал акунай, има са сефер туш, чи иниз уже чпиз хабар авазни авачизни уже пуд-кьуд лагьай сеферда атанвайди я зун, чи работникар и чӀехидин галаз къвезва. Гьам куьне лагьай квез акуна бес жезва, полноценный вири требованияр кьадайвал, квез акуна сад лагьай, кьвед лагьай блюдаяр ава, салатар и компотни. Мад сеферда ингье чахъ, директорни галаз за совещанияр авуна лугьузвайди я, сад лагьайди, предпочтение гана кӀанзавайди чи национальный, чи лезги хуьруьнриз. Кьвед лагьайдини, и абур заказ гудай вахтунда продуктарни, и муькуь директорризни за эвер гузва, чи районда авай и садикрин заведующийризни, мад сеферда за квез лугьузва, предпочтение гана кӀанда чи тӀуьнриз, чи товаропроизводителриз, чкадин. Гьам нехуьн чӀахарилай башламишна чи сатралай хкечӀна. И пуд лагьайдини требования СанПиНдин лап ам хьанвайди я, гьа требованиярни соблюдатьна и кӀвалахар авуна кӀанда. И хканвай холодильникар, морозильникар, пичер, ибур цӀинин йисан, например, агалкьунар я управление образованиядин глава, кьиле аваз, например, администрациядин районный. Ибур вири хьанвай кӀвалахар исятда цӀинин йисан къене. Алава яз, инал действительно заз лугьун лазим я, требованияр авайди вири пищеблокриз, конечно, гьабур чаз типовыяр туштӀани, но всё равно Роспотребнадзорди абур устранить авун патал цӀийиз еке куьмекар ганва. Куьмекар бюджетдай ганвайди я районда, ина вуч къачуна лагьана хьи, хъсан кьуд-вили токдин пич, газдин пич ихтияр авай туш пищеблокра, холодильникни къачуна, морозильный камерани къачуна, разделочный. Гьа икӀ вири школайриз жеда и куьмек бюджетдик квачизни, гьа смета квачтӀани, жагъурна, Нариман Шамсудинович указание гьахьтин тир, жеда куьмекар ганвайди я, и кӀвалах мадни давам жеда. Гьуьрметлу тамашачияр, райондин кьил Испикри хуьруьхъ галаз таниш хьунин эхиримжи пункт хьанва райондин агъсакъалрин советдин председатель Ислеман Ризаеван кӀвал. Ина чаз малум хьайивал, мукьвара Ислеман стхадин руш эвленмишна ва райондин кьили адаз и мярекат тебрикиз, абуруз хъсан алхишар лугьуз атанва. Ва чна чи нубатда райондин ветеранрин советдин чӀехиди яз Ислеман Ризаевга хуьре физвай кӀвалахрикай вичин фикирар лугьун тӀалабзава. Къенин юкъуз дугъриданни чи ЦӀийи Испикри хуьре физвай чӀехи кӀвалах физва, гьич садрани тахьайтӀа, лап аку зурба вакъиа, рикӀел амукьдайди чаз къе инал шагьид хьанва, асфальтирование. Самый важный чи хуьруьн къене гьам тир авайди, гьам кьиле физва, асфальт. Цазва центральный куьчедай, саки уни чи пӀирергай башламишна центральный куьче полностью цана, бязи переулокарни кваз цазва. Чухсагъул, гьелбетда, икьван зегьмет чӀугунвай, чӀугвазвай чни чи райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз. Гьада алатай йисуз вини Испика лагьай тир ам. Квез кӀанзавайди Кьасумхуьр Испик ихьтин рехъ лагьана, рекье исятда гьа патан я, ам цанва, асфальтирование авунва, саки муькъвел агакьзава. Аллагьдик умуд кваз, абур къведай йисуз продолжение хкведа инихъди лугьузва чпи руководстводи. Ну, къенин юкъуз аку чи хуьруьн къене цун, чи лап аку чӀехи кӀвалах я. 130-40 йисара чи са бубайрини тахьайтӀа хъсанвал арадал къвезва чи хуьруьн къене. Ва дальнейшем чаз аку умуд кутадайвал я, чи райондин кьили лугьузва, амайбурни постепенно аку хуьруьн переулокар эве, гьахьтин куьчеяр, дальнейшем аку вири чна цан хъийида, проектдик кутада, и кьиле фидайла. Аферин, авунвай кӀвалахдай чни чи подрядчик, ответчикар, вижар ятӀани вири чи абуруз, асфальт гъиле авай юлдашриз, чна умудзава чи вири дальнейший кьиле фидайла. Чухсагъул виридаз, я Аллагь. Гуьгъуьнлай райондин кьилин десте Зугьрабхуьруьн школада аялриз тӀуьнар гузвай блокда ва тарс физвай са классда хьана. Пищеблокда райондин кьили аялриз гузвай тӀуьнар, абурун ери, продуктар хуьзвай чка ахтармишна. Поставщик уже продуктар гъизва. Эмир, Эмир. Магомедов. Им гьинид я ма, тушёнка? Калининград. Чаз авачни тушёнка ийизвай? Чибур я хъвач? Вакъиди са зур аквазва? КӀел хъийизвайди, тахьайтӀа физвайди? Вири? ИкӀ авай, куь чимизвани, кьезвани школада? Чимизва все объекты. Куьрхуьребуруз вадар яни эхир? Са таржума авай. Да, они у меня молодцы, они все учатся хорошо. Да? Чиз бес тир за ктабар. Гьи ктабар? История, за, например, история. Ахтармишунрин нетижада муниципальный райондин кьили школадин директордиз са жерге татугайвиляй къалурна. Ибурун арада школьникриз бес кьадар учебникар тахьунал, школадин пищеблокдиз хъвадай яд тагъунал, классрин дакӀаррин гуьзгуьяр бегьемдаказ михьи тавунал, чими югъ тиртӀани школадин чимивал гузвай системадал гуьзчивал тухун тавунал ва школадин майдан къелемралди, кул-кусдалди аваданламиш тавунал вичин наразивал къалурна. Къалурай нукьсанар арадай акъудун патал райондин кьили школадин директордин ва райондин администрациядин къуллугъчийрин вилик тамам тапшуругъар эцигна.